Shalom Mamanginang Horas, selamat hari Minggu. Pajupang musia itu di programon di Minggu tanggal 27 Juli 2025 di Minggu Paunopon Dung Trinitatis. Turpuni jami tata dibuat sian buku Sada Musa bidu sapulalu mamuk kasian ayat 22 tolas tua ayat 20 dok topik ni minggu tangiang mangidohon haluaon atau doa memohon keselamatan. Amanginang di halak Kristen di tata ibadah ni halak Kristen adong do tata istilah tangiang pangodianon atau kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan doa syafaat. Doa syafaaton lapatan na di bagasan na martangiak kita dakolan diri sendiri na tatangiakon. Ale doa kadongan. Doa kana marsait dari bagasan na ni roha na holang sin keluarga na suaksoni nang huta di dia hita maringanan. Aka pangonggomi akan na manguluhok kita di hutai. Aka pamarenta na marhuaso di negara ta doa aka musuh na mar suguni roha tu hita. Jala itu na masa tu si Abraham di 30 tahun. Roma debata manopot si Abraham di Mamre. Marite na roto luhala perjalang na jongjong di jolona. Salah satu di antaranya adalah Allah na ayati. Di pasal debata masa kamna tu si Abraham din nama. Mau ngaung do anggu-anggu badar sian Sodom dot Gomora. Ay manahatang do dosa nasida. Sesungguhnya banyak keluh kesah orang tentang Sodom dan Gomora, dan sesungguhnya sangat berat dosanya ini na. Sasitong na dang saat balai tu si Abraham ay daw do ibana sian Sodom dot Gomora di membra di bana. Ala adong do keluarga anak si Lot na tinggal di Sodom, jadi mangido mas si Abraham tu dibata asa marpangulahi rohana. Asa disudah disakat na lau mangari pason hutai na duai Sodom dot Gomora. Jadi do ibana ma tungri pasonomu ma na tigori rap do perjahat dia lusi dibata ma. Molo adong 50 halak jupaku halak pertigor si sudah tima saka putu hutain. Dungi terjadi mahira tawar menawar antara Abraham do debata di si. Siana 50 ihnan, gabe tinggal 45, gabe 40, 30, 20 sampai tinggal 10 halak. Molo adong apal 10 halak pe pertigor di Sodom dot Gomora sudah toni debata do na lamong humutai. Jala memang tangarong 10 halak memang pertigor di hutai. Memang benar-benar gudang perdosa do memang di hutai. Ujungnya gabila saat ma panghuman ni di pasal debata tu Sodom dot Gomora. Roma haba-haba tu Sodom dot Gomora napa sudah hutai ala yang Silot dohot keluarga na selamat do. Ala ditugu-tugu suruh-suruh ni debata nasida kaluar sian hutai tepat waktu. Jadi nanang si bahasa di turpukon adong tulu di zona mainang napar jolo Allah itu maha pengasih tapi juga dia adalah maha adil. Makir manusia Abraham saya anggiat ma marpangulahi roni debata do pak Sodom dot Gomora. Ala takas ribut ribana debata para si roha dong go Jehovah. Memang tohori debata para si roha dong go Jehovah. Ala unang lupa hita Jehovah ipe debata partikur ribana tong. Allah itu bukan saja maha pengasih tapi dia juga maha adil. Lapatan na adong do reward atau hadiah bagi setiap prestasi. Jala adong do hukuman atau punishment bagi setiap pelanggaran. Nah mangalau sifat ini dibata ikonohna uhum ribana. Jalana unduk mangulahon hati goran dapat tutupal maibana si dibata. Tung pedidok lambat tarimas doang debata ale adong do batasan. Kesabaran Tuhan juga ada batasnya. Nah Sodom dan Gomora sudah diberikan kesempatan untuk bertobat tapi mereka tidak mengindahkannya. Di ayat 20 hati Indonesia di sonon banyak keluh kesah orang tentang Sodom dan Gomora. Lapatan nadak sehali dua hali bedi dia debata parang ini Sodom dan Gomora on nasosuman ali saya tongon mau dibagikan dosa dango lebih adong hamu baun. Nah di pasal debata ma panghuman tu kota Sodom dot Gomora alai di paloibana do akan aporsia sin hutai ima si Lot dot keluargana asa udang do nasida binasa. Lot adalah cerminan orang saleh di tengah-tengah kelompok masyarakat yang bejat dan durjana. Tumpe tinggal di humal yang nak kapardosa si Lot alai na tau do ibana menjaga haporsiona dot habadionna songon na poson debata. Sekalipun Lot tinggal di lingkungan para pendosa, ia tetap mampu menjaga imannya dan kesalehannya di hadapan Tuhan. Ala ni haporsion naima gabi di paholang debata iba nasian haba-haba na songgop tuhutain. On reward untuk prestasi ni si Lot do keluargana. Nah tongon menjaga haporsion na tu debata. Nah padua hon doa syafaat itu penting amanginang. Ketika Anda berdoa, berdoalah juga untuk orang lain di sekitar Anda. Song si Abraham na mangido haluan tuhala nasodi tadibana. Dikatakan dalam bahasa Indonesia, sekiranya ada 50 orang benar di sana
Ini bana tudu de bata. Lapatan na bana pe dang pola tak kasih tanda bana ka jorma disi. Mungkin anong 50 hala nanti partigor di sini bana. Mungkin kira begitu. Aladang pala ita de bana hutai. So ngoni man yan hita di lamar tangi yang tatangnya kuma tong do tak hala na asing. Isarana aka hala na di bagasan parsahiton do tak tenaga medis aka dokter aka suster sudah ke perawat sudah na mangurupi ke nomor sahid baru ke parkarejo na macari ngulu-ngulu siapa hari di asa dilihat tu nasida rezeki lah manari keluargana manari istrina dot iya nakuna nasida tatanya ngotong huta di dia hita maringanan mana tahu hita kapangarato asa dausian permaraan jalaga be sibot tua hutai sibot dame dang ro songgop haba-haba tu nasida jalaga be sibolas ni roha hutai membawa rezeki kepada siapapun yang tinggal di kampung tersebut. Tanya kotong tua kapelayan, para lado, para basin di bata, na para raton berita di luar nasin di Indonesia. Na tongon menghadapi tantangan dohot hambatan di bagasan pelayanan nasida. Asa sali pergugui nasida, di na pasahaton dohot para raton berita na uliim. Na tatangnya kotong aka pangomgomi, dohot aka pamareta na mangulun bangsot taon. Asa setong dilihat tu nasida hasehatan, dohot habisuhon, di na mabayan aka segala macam keputusan, dohot mangulahon pakobasio tuhita karuas ini negaraon. Nah, jadi hita halak Kristenon pe manginang itu hita sira do hita kan orang Kristen itu adalah garam itu garam dunia. Artinya kon boy do gabe dalan las roh hita marado podo kan jolma hidup orang Kristen dia harus memberikan dampak yang positif bagi sekitarnya. Songon sira si sautiki na boy di bana mengubah masakan hambar gabe tabo gabe mardai. Nah napa tuluh di son hapor sionido na palo kita. Ini satu kata yang sering diucapkan oleh Yesus. Mula maho hapor sermido na paluhoko ini bana. Nah Abraham adalah bapak orang percaya dikatakan di dalam Alkitab. Di halaman debata si Abraham ala ni hapor sionna tu debata. Ala ni ido ditangio debata do pangidonna. Di pangido si Abraham asamar pamuati roni debata do pak Sodom do Gomora. Molo adong sendai na 50 halak partikor di loti. Langsung do diului debata. Oke enggak apa-apa kalau memang ada 50 sudah, tidak mana. Kemudian ditawar Mose, moru, usia mulai 50, gabe 5, gabe 40, 30, 20, gabe 10. Ya, jadi suri dia udah dibata. Mula orang 30, orang 30 sudah. Bawa mula 20, jadi mula 10 hala. Ipe nang masalah ini mana. Nah, taruhu pe Sodom do Gomora, ala memang dangan ngapar 10 hala pe disi natikos be di hutai. Dang anong bela petana saya dipasingok bangsoi, dang tarajara benasida. Sehingga ada pepatah mengatakan bila tidak bisa dibina, ya dibinasakan begitu. Di halaman debata harus silot. Alasatia ibana menjaga porsiona tumpe tinggal di humol yang nekapardosa ibana. Jadi alani gabi malu ama ibana sian parmaraani. Nah tapi ibana tinggal di hutai. Nah artinya manginang di zaman si sonorion lamaragam do bentuk kejahatan di jolma na nang manegay ha Kristenon. Tongon sonorion masa do tindakan-tindakan anarkis na dituju tu halak Kristen. Dan hulan sin halak di luar agama Kristen roy. Alai sesama halak Kristen penungaing nunga masih palelea di media sosial. Saling sindir, saling hina, saling maki sesama pengikut Kristus, merasa ajaran nasida mana paling tikos. Jalan murahia sonarion halak menuduh ajaran gereja lain sebagai ajaran-ajaran bidat, sekte, ajaran sesat, doakan asing. Jadi margogo mahita kalak Kristenon martangiang, mangido tu debata asa saya di pargogoi hita, maka hungulu na tanah di tonga-tonga ni masyarakat na semakin sekuler. Semakin banyak orang mengejar kenikmatan dunia, semakin mereka jauh dan lupa dari Tuhan. Atari mana boy pasatami di Sadarion, saya giat mabui mangurupi hita kadongan anang paradion jamita tu miguran yang roh. Selamat melayani, Tuhan Yesus mendongan hita salut. Amin.